In Sardigna est costumàntzia chi arribadu s'atonzu dechinas de tratas de sos tres aeroportos sardos si firman e che a cada annu si torrat a aperrer sa dibata supra su trasportu aèreu e sa manera pro mantènnere cantos prus bolos possìbile in iberru puru. Sa proposta in campu, zai fata fintzas dae sas cumpannias, est de minimare sas tassas, prus a notu s'additzionale comunale supra sos diritos de imbarcu. Un'idea chi erisero in Casteddu at torradu a propònnere Fratelli d'Italia In s'ìnteri de un'addòbiu a sa presèntzia de tècnicos, espertos e de sa dirigèntzia Sogaer, sa sotziedade chi gestit s'aeroportu de Casteddu. Unu tema, cussu de mutzare sa tassa de imbarcu, chi Ryanair at postu comente netzessària pro sichire a fàghere investimentos in Sardigna pro su benidore. Sa Regione at rispostu a sa richiesta proponende de abolire sa tassa petzi in iberru, ma su problema est chi l'an a benner mancu trintabator milliones de euro. Sas ùrtimas oras de Manuela Murgia contadas in su servìtziu nou de Le Iene in onda duminica sero. Dae sas telefonadas chi l'ant posta in oriolu a su manzanu de su bator de frevàriu de su millenovichentosnovantaghimbe cando de issa non s'at ischiu prus nudda. A ora de sas deche e cuartu a Manuela la bien in dae innantis de sas postas. Pariat chi esseret isetande a calicunu, a pustis est essia un'àtera borta, a s'ispessada, ora 'e mesudie, fortzis at retziviu una telefonada e fit andande a un'apuntamentu chi non podiat trantzire. No est prus torrada a domo. Dae tando unas cantas oras de bòdiu, s'oràriu de sa morte si pessat chi siat intre sas ses e sas oto de sero. Chin chie si depiat addobiare Manuela, ite l'at ispinta a lassare totu, chin chie fit in sas ùrtimas oras, custas sas dimandas chi faghet sa su giornalista Alessandro Sortino. Una bichina at contadu de aer bidu sa pitzinna sedende in una màchina blu metallizada. Segundu sas indàgines de tando, cussa màchina podiat èssere de su fradile de s'ex amoradu, Enrico Astero, chi oje est s'ùnicu indagadu in s'inchiesta noba pro omicìdiu volontàriu. In màchina mea non b'est sètia, cussa màchina no est sa mea, at nadu su fradile, mai indagadu, apretadu dae Sortino. Su giornalista resessit fintzas a faeddare chin Astero chi nat, Deo so trancuillu, non b'intro nudda. Su servìtziu de Le Iene ipotizat una pista noba mai aprofundia, cussa chi Manuela fit intrada a unu ziru periculosu chi diat poder rispòndere a su cumportamentu istranu de sas dies innantis de sa morte, che a su dinare cubadu e fortzis a sa fine tràgica de sa pitzinna. Una tzitade capassa de tratènnere sos zòvanos, de atirare investimentos, chi valorizat cultura e ambiente comente motores de isvilupu. E su trenu de s'Einstein Telescope de picare deretu, ma non biende-lu comente un'obietivu crompiu, ma comente un'impèllida a fàghere semper menzus. Su sìndicu de Nùgoro, Emiliano Fenu, eris at presentadu sas lìnias programmàticas pro sos chimb'annos imbenientes in Cussizu Comunale. Unu cussizu cumintzadu chin prus de duas oras de ritardu a pustis de una cuntierra a boche manna intre su presidente de su cussizu Elia Carai e su cussizeri comunale de opositzione Pierluigi Saiu, ca sa magioràntzia at detzisu, chentza discùtere innantis in s'addòbiu de sos capogrupu, de mudare s'òrdine de sos traballos de sa sètia. Una crisi sorta a pustis chi in àula si sunt intesas paràgulas pesantes e a pustis de una riunione de sos capogrupu fata in cussu mamentu chi at permìtiu de mudare s'òrdine de sos puntos e sa letura de su documentu programmàticu. Unu documentu longu bintinoe pàginas chi s'at a discùtere in sa sètia imbeniente. Si tratat de unu testu articuladu, partiu in setores e pro obietivos. A su repartu de chirurgia de sa clìnica pediàtrica de s'azienda ospedaliera universitària de Tàtari ant cunsignadu custu manzanu duos istrumentos utilosos, un'echipagiamentu pro sa chirurgia mininvasiva laparoscòpica e unu rilevadore de benas professionale chin ischermu e carrellu. Custas tecnologias novas ant a permìtere de curare sos pitzinnos a manera prus pretzisa e sicura e prus pagu traumàtica. Est istadu possìbile a comporare custos istrumentos gràtzias a su bonu coro de s'assòtziu Gianni Fresi de Portu Turre, chi at chèrfiu dare unu contributu cuncretu a chie cada die curat sos pitzinnos prus minores. S'ITS Academy Tags at apertu dae pagu sas jannas in Tàtari acollinde istudentes, famìlias e aziendas interessadas a iscopèrrere sas oportunidades formativas chi proponet. Gràtzias a sos cursos, pustis de su diploma sos istudentes podent achirire cumpetèntzias tècnicas ispecializadas, pensadas pro rispòndere a sos bisonzos de su mercadu de su traballu e permìtere un'inserimentu professionale prus lestru. S'addòbiu est istadu s'ocasione pro connòschere sos cursos novos dedicados a sa formatzione de professionistas in su setore agroalimentare. Unu de sos puntos de fortza est su primu cursu in Itàlia pro formare tècnicos ispecializados in agricoltura biològica, unu setore in crèschida chi promovet produtos genuinos in su rispetu de s'ambiente.